Je me ferai cantatrice, allongée sur cette plage aux cailloux blancs et lisses, respirant ta peau, ton bois et l'eau. Je me ferai lavandière au plus profond de ta rivière, et je noierai mes mains dans ce lac aux mille délices. Je laisserai le soleil te caresser pour moi. Je me ferai rayon, et j'entrerai par les fenêtres de ta chair pour rejoindre ton âme et oindre ton cœur de mon onguent divin. Je me ferai sang pour couler en toi des années durant et irriguer tes veines de mon orchidée fontaine. Je me ferai lumière châtelaine dans ce manoir au sombre couloir, aux portes toujours ouvertes, et tu seras le serviteur enchaîné de mes nuits blanches. Je me ferai tendre chatte ou chienne pour toi, mon astre. Mes cris traverseront tes persiennes, et tu draperas mon corps des lambeaux d'aurore et figeras ma voix dans ton vase d'éternité, et je gémirai pour toi le plus érotique des cantiques. Te souviens-tu, ma belle? Aujourd'hui tu erres dans cette forêt sans lumière, peuplée de pensées malsaines. Les arbres te font de l'ombre, pourtant les feuillages sont absents. Les bourgeons naissants de l'aubépinier laissent ton regard indifférent, tant la douleur arrose les branches de ce cœur en transe. Les nids sont vides, tes veines aussi. Ton sang s'écoule goutte à goutte sur ce chemin de croix. Et devant chaque chaîne, tu t'agenouilles pour crucifier ta peine et pendre aux chaînes du déplaisir le gémir à vomir aux commissures de ta haine. Le temps claque ses derniers tic-tac, le marteau gémit ses dernières frappes. Sous le manche se brisent mes fers, la cour pleure ses flaques, mes cauchemars les cloaques. Où es-tu, mon prince noir, mon frère? Le mort de ma monture a cédé sous le poids de tes silences. Je suis cette Amazone qui dans les nuées trône au milieu des feux vivants du dieu des vents. Eros a embrasé Éole, libéré ma chair de ta camisole étoile, jetée dans les airs, bravé les courants de la voie lactée, les faux semblants d'aurore, les lambeaux de l'hiver, et les cotons de l'éther qui a tué notre amour, à trop vouloir s'ouvrir, à trop vouloir montrer, à étouffer les pleurs. Ma sœur, mon âme est vive. Je referme les cloisons et reprends mon trousseau, et toi tes vieilles guenilles. Je referme mes écoutilles, je sombre dans la mer. Je sombre dans les eaux de ma mère histoire. Ma liberté ce soir, mon fils, ma soif de vie, ma fronde, ma mémoire. Je t'envoie loin, très loin, dans cet étroit couloir où tu m'y as contrainte. Là où l'absence te sied si bien, je feinte, je m'amuse, je ruse. Ce silence qui tue, le futile de nos nuits ne m'achèvera pas. Il lie nos destinées fragiles à une corde usée, c'est tout. Le temps nous fuit. Seule la vérité nous reste. Ton épaule martyre se heurte à mes larmes de rire. Tu suspends mes délires à tes yeux saphirs. Tu te pends à mes lèvres, à ma rivière désir. Je suis comme cette danseuse sur le fil, sur la brèche, à ne savoir, dérisoire, si je reste ou si je tombe dans l'oubli. D'un geste sûr, j'esquive la chute, tentative de ne pas tomber plus bas. Je balance entre le doute et ceux qui me regardent, je crois en moi. Mais eux, ils ont leur vie. J'oscille entre hier et demain, à ne plus savoir nager dans l'inconstance, trahir les certitudes, rébellion des sens, à l'envers, à l'endroit, à reculons, jamais. Glisser doucement, mes attaches sont certaines. Mon humeur aérienne, ma pensée vilaine, quand elle m'inspire une sollicitude vaine. J'éloigne la haine qui noircit mon visage. Je ne suis pas ce déchet, jeté hors d'un rêve, dans ces nuages. Comment ai-je pu penser cela? Je dois retrouver le chemin qui me conduit au grand chêne, juste avant la clairière, me défaire de cette chaîne qui fait de moi une prisonnière, du rien, du vide. Je ne suis pas cet objet que l'on veut faire de moi. Je suis un corps, je suis une âme, une femme à part entière, pas une chose infâme qu'on délaisse dans la litière, une eau usée qu'on déverse dans une gouttière. Je suis cette lavandière qui aujourd'hui caresse de ses doigts délicats les linges salis, par son humeur vagabonde, sa gentillesse, d'ouvrir sa porte généreuse à des passants immondes. Ses yeux, à des secrets indécents,
et son oreille a d'obscènes pensées. Je reste cette perle rare. Seul un bel écrin pourra lui redonner son éclat. Pas des propos de misère, ni des semblants d'épicuriens, des foutres de décadents encore moins. Celui qui me parle d'ultimatum n'aura comme réponse qu'un sablier vide, si absence de valeur, pas d'heure, et un chronographe en panne. Je déteste le glauque et le profane. J'ai besoin d'une épaule sûre pour me sentir féconde, et d'un regard clair pour ne pas me perdre, rien d'autre. Je vis des heures très sombres. J'ai besoin de lumière. Je me trouve ce matin au seuil du réel, dans ce jardin à l'ombre du virtuel, sur cette planche délicate, dans cette allée bordée de vasques vides et de statues maquillées au vert de gris, entre ma vie vécue et ma vie rêvée. Merveilleux coup de théâtre. Les pensées d'hier chavirent, les vérités s'écroulent tant elles sont fondées sur des faux semblants, les cailloux blancs sont absents, nos narcissismes se perdent dans les reflets troubles de cette mare aux nénuphars flétris de nos imaginaires meurtris. La vérité nous saute aux yeux, triste et amère. Celle qu'on a crue vraie s'efface, mais où est donc le palace? Le réel est tout autre. La maison, un chalet, le jardin, la poussière, le chien, le chat du voisin et les mauvaises herbes. La musique, une véritable cacophonie, même la plus piquante des orties me vaut mieux que donner du crédit à cette mascarade. Les oiseaux font la parade, c'est le printemps, ma belle, ouvre les yeux. La vie n'est pas un jeu, la vie n'est pas un rêve, la vie est la vie tout simplement. Il te faut la vivre, Nine, et non la regarder passer. Si je crois bon toujours de rêver en l'amour, c'est surtout pour le vivre chaque jour. On peut s'épancher, on peut échanger des idées, on peut se montrer en photo et fantasmer, mais ce qui importe, ce sont les actes. Aimer se frotter à l'inconnu ou confronter ce qu'on croit connu, a du jamais vu, n'y a-t-il pas plus beau vécu? La découverte de l'autre ne m'a jamais effrayée, on en sort toujours grandi. Quand on est poussé par l'humanité, chaque regard croisé, c'est une perle de rosée, de plus dans la roseraie de ma destinée. Chaque sourire, cueilli, une fleur ajoutée à mon bouquet de vie.